Bodong tuh. Samperin yuk. Ayo. Ah, Apaan nih? Cuman lu orang-orang pada kerja bakti, lu malah ngumpet di mari. Tahu biasan banget lu. Ah, suwe lu pada ganggu aja. Gue lagi bikin video nih, video flora dan fauna, tugas kuliah. Pakai ganggu mulu lu pada, lu berdua. Alah. Ya maaf dong. Gua kan nggak pernah ngerasain bangku sekolahan. Lah, emang lu rayap makan bangku sekolahan? Het dah. Udah apa, jangan pada berisik. Lihat apa tuh, jadinya kamera gua tuh memorinya penuh. Ya iyalah, timbang memori doang yang penuh. Sini gua akalin. Emang lu bisa? Ya, gua mah bisa di sini. Nih, coba. Nah, udah beres nih dong. Tapi kok begini ya? Lah, tadi lu bilang memori lu penuh. Lah, ini otak dia masih kosong. Iya.